twebwe abasirikare dusanzwe turi muri Somalia dusigaye tugendwa n'ishirahamwe rya ATMIS rishasha twarabonye Lieutenant General Ndegeya Jonet atwizeje yuko hamwe izi sisa turamuka zibonetse twoba mu birarane by'amafaranga tuba duheraniwe. Ariko twebwe rero ku basirikare b'abarundi nta cyizere kinini cyane n'ayo mafaranga yaboneka yuko tworonswa ayo mafaranga akaja ku makonti yacu hakiri kare. Igituma ata cyizere nuko ibihugu dusanzwe turi kumwe n'igihe twagengwa n'ishirahamwe rya MISOM ubu amafaranga yashika ku makonti yabo hakiri kare. Ariko twebwe mu gihugu iwacu i Burundi bakatubwira ko ayo mafaranga atarashika, aho ni mu gihe twahora tugengwa n'ishirahamwe rya MISOM. Rero ku ishami rya ATMIS rishasha ariryo risigaye ritugenda, ahanini ya twebwe twasaba yuko hamwe ayo mafaranga yoramuka abonetse, igikuru cyihuta nuko twebwe abasirikare b'abarundi botubwira ko amafaranga yashitse i Burundi, kuko twebwe ahanini biraboneka neza yuko yashitse mu Burundi babanza kuyakoresha ivyabo bakadandarisha, gutyo bakaza kuyashaka mu nyuma ari uko hatubanje gusemerera ko ubukene butwishe n'ibindi. Ikindi twasaba ishamwe ishasha nuko yaba vyakunda byo dusaba nimero do konte zacu, gutyo bakabisha kuri konte yacu, leta bakayihereza ayayo natwe bakaduhereza ayacu. Nkuko ya MISOM ya mbere turavye nyene vyagenda baranaturose n'amadolari, gutyo ukagura isabuni, isiraje, korogate. Ariko gushika ubu nta siraje nta korogate dufise. Ivyo vyose leta ntiyemera kuturungikira ayo madovize kugira ngo twikenuremo, mu gihe bahora baturungikira idolari nk'amajana 5 gutyo ukikenura, ariko rero gushika ubu nta kintu na kimwe twigera turonswa. Rero twebwe rero twasaba iryo shirahamwe hamwe yaramuka abonetse ko twomenyeshwa ko ayo mafaranga yashitse i Burundi, tukamenya ko twishuza leta. Ariko na leta nyene nkuko vyahora nuko yodusubire amafaranga akadusanga no muri Somalia ko yakeneye, gutyo tukagura isiraje canke korogate canke isabuni, kuko Burundi bwari bwishimiye yuko isiraje, korogate n'isabuni aribwo buzohora bubiduha nkuko vyahora muri MISOM. Ariko gushika ubu ntihase kuturikira izo sabuni canke izo siraje canke ayo makorogate.